Tere õhtust! Siis rõõm olla siin tagasi üle tea mis aja ette. Ja tänane ülesastumise avaslaid on siis siin näha kõigile. Pari sõnaga siis kommenteerin seda. Juhtmõte on siis Ameerika laiahaardeliselt mõtlejalt Terence McKennalt. Ameeriklased käisid kuul ja kirjutasid Moby Dicki. Nagu siin ka välja sai öeldud selles väikses tutvustuses, mis oli sellele postimeel edastatud, et see tänane ülesastumine on siis välja kasvanud kaheksaosalisest kursusest, mille ma siis vedasin seda möödunud sügisel Estonian Business Schoolis ja kursuse pealkiri oli siis Moby Dick. Vabandust, pealkiri oli Ameerika majandusmudel ja me siis kuulustasime oluliste raamatute kursuse sarja, kus me siis igal hooajal vaatame põhjalikumalt otse ühele raamatule ja see oli siis nüüd meil viies kord seda teha ja tõepoolest siis sellel hooajal oli siis tähelepanu keskmes Herman Melville'i Moby Dick. Miks sellest kohe siis räägin pikemalt. Põhipealkiri lugude vaheline ruum. Noppisin siis selle üles, selle kujundi olen ma või sõna ühendi olen ma noppinud üles Ameerika kaasaegselt mõtlejalt George Eisensteinilt Space Between Stories ja ütleme see teekond, milles ma siin kohe räägin natuke lähemalt, sest see Moby Dicki kursus omakorda asetub mingisse laiemasse konteksti, on osa mingist pikemast teekonnast, et see tee läbikäidud tee on pannud mind järeldama, et see on see koht, kus me praegu tõenäoliselt oleme. Me viibime ruumis siis lugude vahel, mida see tähendab. See loodetavasti saab tänase siis või erneva pooledest tunni jooksul pisut ehk selgemaks ja neli tsüklit on salapealkiri. Ja tõepoolest ma räägin siin siis neljast tsüklilt, olgu need siis etteruttavalt öeldud kohe ära, et ma nimetasin need Reagani tsükkel, Manhattani tsükkel, Descartesi tsükkel ja Prometeuse tsükkel. Et sellised lähenemine on äärmiselt pseudoteaduslik, kui kõigile kohe ära öeldud. Eriti, mis puudutab kolme viimast, siis nende tõenduseks ei ole tuua ühtegi statistikameti tõendid hetkel ja vaevalt ka tulevikus. Nii, aga siis ühesõnaga veel kord tänane ülesastumine on siis kasvanud välja sellest kursusest, mille pealkirjaks oli Ameerika majandusmudel ja kus me siis käsitlesime Herman Melville'i suurromaani Moby Dick. Ja see on omakorda siis olnud, ja see on nüüd õige mitmes kord, kus ma juba seda üritan seda kursust kokku võtta. Esimest korda oli meil juuni kui nii see kaheksas viimane kokkusaamine EPSIS, seda me ei saanud salvestatud kahjuks tehnilistel põhjustel. Paar või nädalapäevad tagasi tellis siis Elu24 mult aastalõppu looja. Ja see oli mingi 10,000 märgine suts vist, kus ma siis, mis sisuliselt oli ka kokkuvõte sellest, mida ma enda arvates sellel kursusel teada sain ja ma panin need, ma hoia selleks, et seda asja endal silmees hoida, ma panin need, andsin ka selle kirjuta. See on nüüd üks, see oli esimene katse asja, võitame siis teine katse, kui me võtame selle. Esimeseks peame seda kaheksandat kokkusaamist EPSIS, mida ei õnnestanud salvestada. See oli teine katse asi kuidagi kokku võtta. Ma jätan selle siia ka näha.
Ja lähen siis siit nüüd edasi, et tutvustan siis seda pisut pikema trajektoori, mille osaks siis tänane lugu on. Et me alustasime selle sarjaga siis 2018. aasta sügisel, kui jällegi ei ole olnud ühegi suurema ettevõtmise puhul siis pikka plaani ees, olen taastan ikkagi ühe kaupa, et ma teadsin, et esimesena ma tahan teha. Täpselt samuti nagu oli tähenduse teejuhtid, ma olen seda mitmel korral rõhutanud, kui oli tähenduse teejuhtide selle vestussaatide sarjaga, et ega mul peale selle, et esimesse saatesse kutsuda Mihhail Lotman ja Piret Kuusk ühtegi teist ideed, ei olnud see, ei olnud ka teise saate ideed, aga ja ei olnud ka siin siis üht, et Võluväega ma tahtsin alustada, see oli minu jaoks, oli siukene, no isegi mingil määral ja elu kaart võibolla mõjutav raamat. Siis kusagil seal 2018. aastate lõpus hakati meil otsima lõplikku kasusaajat ka MTÜ kontekstis, no, siis tekis huvi ja kogu see, no, see tunne, et mingi minu isiklik tunne mul, et ümbritsev elu meenutab järjest rohkem Vene aega, aga mitte isegi seda unist Vereesnevi aega, kus päeval tehti kontorites oma need vajalikud numbrid ära ja õhtul räägiti saunas anekdootesüsteemist, et kui ma ütlen seda, et juba 2016 mulle tundus, et see asi meenutab järjest rohkem Vene aega, siis ma ei pea silmas seda stagnatsioonilist Brežnevi aega, mida ma ju isegi mäletan, vaid pigem seda aega, millega ma olen saanud tutud üksnes raamatuta, kus on siuke hüsteeriline vaib all midagi siukes 50. aastat tatsi. Mina tundsin seda kuidagi juba 2016. aastal ja see on kogu sellel ajal, kui see Berkey Buffett sai asutatud, et see, aga see ingestav küsimus minu jaoks on olnud viimased 4 aastat, et kus see hüsteeria, mis on selle hüsteeria allikas, mida me veel kord minu arvates, või mina adusin kusagil 2016. aastal. Ja no siin on siis see Orwell, siit siis sattusime Orwelli juurde ja kursuse pealkirjaks oli totalitarismi tüvi. Aga hakkas mind siis huvitama see, et kus on pärit see lääne kultuuri totalitaarne algimpuls. No nafta on, eks ole, üks sellisi kivikesi või üks selle väljendusvorme on Võlumees nafta. Ja mingil määral läksime siis seda mööda seda edasi. 1984, siis ma tahtsin, oli plaan teda kuidagi siduda Popperiga ja Popperist me sattusime Platonine ja Platoniga siis hüppasime sisuliselt sisse lääne filosoofi ajalukku ja kuigi siis ütleme järgnevad kaks raamatut olid Andrii Bergsoni Loov evolutsioon ja Goethe Faust, siis no, need olid ikkagi rohkem sellised emblemaat või need olid jah, pigem ikkagi sellised embleemid, mille varjus me tegelesime siis päris põhjalikult lääne mõtte ajalooga ja see sisuline raamat, mida me seal ikkagi mille me käisime päris hoolikalt läbi on Richard Tarnas The Passion of the Western Mind ja kui nüüd kõik läheb nii, nagu ma loodan, et siis see ilmub eeloleval aastal Edmund Burke'i seltsi raamatusarjas. Ja eelmise aasta kevadeks olime siis siit saanud selle läbi ja ma isegi ei mäleta, kus see Moby Dicki mõte tuli? Sina vist Mihkel rääkis sellest kuidagi. Tarnas oli sellega seotud, eks? Ja Tarnas selles vahendus ütleb, et vahe inimese psüühikas
psühhe jõuab sellise intensiivsuseni, et ta võib sünnitada tragöödi sünni või mobidiki. Ja sealt see kuidagi tulis, ma kilkisin kaieleda 2020. aasta jõuludeks ja sealt see kuidagi läks vist niimoodi. Ja nüüd on siis järgmisel, nii et, aga me ei ole veel ühelgi semestril, ühelgi hooajal ei ole nüüd seal siis näpuga järgi jaganud, aga see raamat alati on mingi teine raamat kõrval olnud ja seekord oli siis selliseks põhikorguks seal kõrval oli George Friedmani The Storm Before the Calm. Nii et kui ma räägin siin kahest Reagani tsüklist ja Manhattani tsüklist, et siis selles seal ma toetun valdavalt Friedmanile. Ja nüüd on siis plaan eeluleval kevadel keskenduda, hüpata siis Ameerikast Venemaale ja võtta siis Dostoevski, mida Dostoevski kestab 200 aastat möödub ju tänasel aastal tema sünnist ja selle kursuse pealkirjaks sai siis väljasõit Mokrajasse. See tundub, et ka laiemal spaanis tundub see uljam saanisõit praegu käivat. Nii et see oli võib-olla siis sissejuhatuseks hea küll. Ma lasen nüüd siit YouTubist ühe lõigu, mis meile natukene annab, haakub siis selle juhtmõttega. Kõneleb siis Terence McKenna. Now I will read you this little quote from Moby Dick, which sort of gets to some of this. Are you all familiar with Moby Dick? Are any of you familiar with Moby Dick? You should be. I mean, this is the greatest work of prose ever written by an American without contest, I think. I mean, I like to think that when human history is written, Americans will be remembered for two things. They went to the moon, and they're the people who produced Moby Dick. I mean, this is our Odyssey. This is our Odyssey and our Iliad. Nobody's ever gone past it. Okay, there's this. Ja no, veel kord siis põhjus, miks lugeda Moby Dicki. Ma selle avastasin küll kursuse lõpus. Aga alguses ma kasutasin ja näitasin siin mitmel korral teise USA kirjamehe praegu jälgi elava Nathaniel Philbricki on klipp YouTubes ka, et miks lugeda Moby Dicki. Ja seal ta ütleb, et selles umbes sitaat, selle otsatusraamat või määratusraamatus on peidus Ameerika Ühendriikide geneetiline kood. Et ma arvan paremini, kui ütles McKenna praegu, et see on meie Odyssey ja Iliad siis Odysseuse ja see on meie eepus, ütleb ta. Ja ma arvan, et sellistel murrangulistel aegadel on sellega tutvumine olulisem kui Föderaalreservi viimaste aruannete lugemine olema järjest enam veendunud. Ja lähme siis edasi. See pilt on siis pärit 1956. aastal tehtud. Moby Dickist need ekraniseeringuid on 10, ma arvan. See on siis 1956. aastal John Hustoni, Hollywoodi ühe legendaarsema tegelase filmist. Ja selle siis seal mängis siis Ahabi Gregory Peck. Ja huvitavalt täna just sain teada selle, kui ma siin vaatasin natuke enne tulekut üle, et Gregory Peck mängis ka 1998. aastal tehti siukene väike miniseriaal Moby Dickist ja seal ta mängis siis isa Maplit.
keda vist, kas oli jäsku 56. Aastal mängis isa Maplet vist Orson Welles, kui ma õigesti mäletan. Et, no, see on, et veel kord, miks lugeda Moby Dicki paremat vastust? See on Ameerika epos. Ja veel kord sellistel aegadel, kus meil pole enam vähem see kellelgi kõrna aimu, mis siin juhtuma hakkab ja kõik tundub olevat võimalik. On see minu arvates parem teejuht tõesti kui nii mõnigi muu. Nii, ja ma lähen nüüd McKenna juurde tagasi, sest ta siis läheb siit kohe edasi natukene veel. Ta siis viib nüüd juttu sellele ühele konkreetsele stseenile sellest raamatust. Early on, you all know that it's a whale hunt, right? Ühesõnaga, Moby Dick on siis raamat äpardunud kalastusretkest, nagu me kõik teame. Mis siis lõpeb. Okay, so there is a scene where the captain who is running this show and driving this thing, this hunt for this whale to a truly apocalyptic conclusion, because for him this is no hunt for an animal, this is a confrontation with an alien god, and he is determined to murder this thing because it, as he delicately puts it, dismasted him, meaning it bit off his leg and destroyed his sexual machinery. And his first mate, who functions as Christian right reason, wimpy little Starbuck, says, "Vengeance on a dumb brute," cried Starbuck, "that simply smote thee from blindest instinct? Madness! To be enraged with a dumb thing, Captain Ahab, seems blasphemy." And Ahab says, "Hark ye yet again, the little lower layer. All visible objects, man, are but as pasteboard masks. But in each event, in the living act, the undoubted deed, there some unknown but still reasoning thing puts forth the moldings of its features from behind the unreasoning mask. If man will strike, strike through the mask. How can the prisoner reach outside except by thrusting through the wall? To me, the white whale is that wall, shoved near to me. Sometimes I think there is not beyond, but 'tis enough. He tasks me, he heaps me. I see in him outrageous strength with an inscrutable malice sinewing it. That inscrutable thing is chiefly what I hate. And be the white whale agent, or be the white whale principal, I will wreak that hate upon him. Talk not to me of blasphemy. I would strike out the sun if it insulted me. For could it do that, then could I do the..." Ma panen nüüd kirja, mis mul siit endale kõrva jäi. Mulle ei praegu sellel kuulamisel jäid kõrva need kohad, et mis see Moby Dick on või mis seal toimub, see confrontation with an alien god. Ja see, ma vaatan, kuidas nad eestikeelses tõlkes need kohad olid. Huvitav, seda ma nagu
Confrontation with an... Ah, see ei olnud, seda ta ütles ise, see ei olnud sitaat. Ja. See oli mäkenna. Confrontation with an alien god, ma arvan, see... Aga just see, et see eesti keeles on siis siin see, et ta ei anna mulle rahu, ta on mulle koormaks. Ma näen temast toorest jõudu, mida toidab arusaamatu õelus. Vihkan just seda arusaamatu tõelust. Aga olgu too valge vaal ainult tööriist või olgu ta mu vaenlane ise, oma viha valan ma välja temale. Kulla mees, ära räägi mulle Jumala teatusest, ma virutaksin ka päikesele, kui see mind haavaks. No ma olen siukese prometeusliku, millest tuleb juttu, siin natuke hiljem, kui me sinna jõuame. Siukese prometeusliku eetose kvintessents minu arvates, et ma virutaksin ka päikesele, kui see mind haavaks. Ja no. Ja kui vaadata seda asja või loo asjakohasust tänasesse päeva, siis no, ma ei tea, mingi konfrontatsioon siin toimub praegu käivad, kas see on nüüd võõra jumaluse või kurat teab millega või viirusega või mis see kõik on. Et see no, kõlab iga tahes minu kõrvadele vähemasti koosajaliselt. Nii, aga siis võib vist minna, siin vist rohkem midagi eriti väga niimoodi. Pikalt neli tsüplit siis. Põhimõtteliselt olen ma selle asja üles ehitanud niimoodi, et mul on iga tsükli kohta üks slaid. Ja ka esimene tsükkel ja see slaid on siis, nimetame seda Reagani tsükliks. Kohe räägin siis pikemalt Reagani tsükkel. Teine saab olema Manhattani tsükkel. Kolmas Descartesi tsükkel. Ja neljas Prometeuse tsükkel. Need kaks tulevad siis Friedmani raamatust, seda mida ma enne mainisin. Need kaks olema siin ise juurde luulatanud. Vaadata. Nüüd, mida ütleb Friedman? Friedman ütleb seda, et USA on oma ajaloos käinud läbi 5 sotsiaalmajanduslikku tsüklit ja 3 siis institutsionaalset tsüklit. Sotsiaalmajanduslikud tsüklit kestavad 50 aastat ja institutsionaalset tsüklit 80 aastat. Ja 20. aastad on nüüd, selle sajandi 20. aastad on ise äärikult selle poolest. No ise asja palju, kas on nüüd see müügijut või mis see on, eks. Aga see jut, mida ta räägib, on see, et esmakordselt langeb siis nii institutsionaalse tsükli kui ka selle sotsiaalne majandusliku tsükli põhi või lõpp ühte ja samasse kümnendisse enam vähe. No, kuidas seal neid, no jällegi on päris selge, et siin ei ole tegemist mingi apteegi kaaluga mõõdetud asja. Nii et see Reagani tsükkel on siis üks seni olevast, see on siis, neid on siis olnud Ameerika Ühendriikidest, toob siis Friedman neid välja 5 ja ma ei hakka neid praegu üles kirjutama, siis esimene siia või siiski, miks mitte. Veelkord siis sotsiaalmajanduslikud tsüklid Friedmani järgi uus ajaloos kestavad umbes 50 aastat ja need on olnud siis 5 sotsiaalmajanduslikud tsüklit.
Ja no tõenäoliselt ma keskendun oma sellesse ülesastumises valdavalt nendele kahele esimesele Friedmani raamatust olenevatele tsüklitele, sotsiaalmajanduslikule institutsionaalsele ja kui jääb aega, siis lasen niimoodi nendest kolmest või kolmandast ja neljandast lõpus neid puudutanud pisut lühemalt. Et esimene Washingtoni tsükkel, ta on need nimetanud teine Jacksoni tsükkel kolmas Hayesi tsükkel neljas Roosevelti tsükkel ja kolmas siis, või vähemalt viies Reagani tsükkel. Aastaarvud on siis siin küllaltki vastinglikud 1783 kuni mis on siis Pariisi rahu lõpetab Ameerika iseseisvussõja või revolutsiooni kuni 1828, mis on see, kui siis Jackson esimest korda valitakse presidendiks. Jacksoni tsükkel kestab siis 1828 kuni 1876, kui Hayes valitakse presidendiks, kus Hayes võidab Tildenit valimiskogus ühe häälega. See on siukene. Ja Roosevelti tsükkel siis kestab siis või Hayesi tsükkel kestab, lõpeb siis suure majanduskriisiga ja Roosevelti tsükkel siis algab 30 aasta algusest ja kestab 1980. aastani ja Reagani tsükkel algab siis 1908. aastast ja lõpeb siis, on siis praegu lõppemus, on Friedmani argument. Ja mida need endast kujutavad? No ma arvan, et siin on see sama analüütiline abivahend, millele ma olen siin mitmeid kordi oma siis etteastetest kasutanud. Ja selle sõnale heema ka siit püramiid, et kui me vaatame ühiskonda püramiidina, ei ole muidugi ainus võimalus ühiskonda vaadata, aga mitmed on seda teinud, nii Petersonist Foucaultini on seda niimoodi teinud ja jagame ta siis jällegi siit mõttelise joonega kaheks, ütleme, et siin on meil partei majandusaktiiv ja siin armas ilmarahvas, siis sisuliselt need sotsiaalmajanduslikud tsüklid väga lihtsustatult ja ka siin muidu ei saa, sest aega on vähe ja kui me ei taha siia nüüd liikselt takerada, siis tuleb siin lihtsustada, et siis see pendel võtame ja võime siis siia Washingtoni tsüklis USA revolutsioon, väida Friedman on ikkagi revolutsioon ülevalt poolt, nii et Washingtoni tsüklis revolutsiooni viib läbi eliit ja esialgsed reeglid on siis eliidijuvides ja Jacksoni võimule tulekuga toimub siis reaktsioon ja liidiline, et pendel liigub siia. Nüüd nende täna selle nädala sündmuste valguses ma näitan ühte kohta ja Trumpi on ka võrreldud Jacksoniga päris mitmel korral ma näitan kahte minutit. See haakub natuke selle pildiga siin, mis on nüüd nendest viimastest sündmustest. Jacksoni mängufilmist üks koht, mida ma näitasin ka sellel kursusel, aga nüüd pärast selle nädala sündmusi tundub see veel kuidagi asjakohasem. Nii et see on mingi kahe minutine lõik siis Andrew Jacksonist
rääkimas ligi 2-tunnises mängufilmis. On March 4th, 1829, thousands of farmers and tradesmen who had never been to Washington, D.C. before poured into the White House. They had come to celebrate the inauguration of the first president whose life story they could identify with, Andrew Jackson. His whole family is wiped out in the Revolution. He's an orphan, he's angry, but he decides to make something of himself, and he becomes the president of the United States. It's an extraordinary career. It's what America, we like to think, is all about. To Jackson's working class supporters, their presence at the inauguration celebration was proof that America was entering a far more democratic age. And that was precisely what worried the Washington elite. Prominent socialite Margaret Bayard Smith described how the inauguration party turned into a riot. What a scene we did witness. The majesty of the people disappeared. And a rabble, a mob, was scrambling, fighting, romping. Cut glass and china to the amount of several thousand dollars was broken in the struggle to get the punch. Ladies fainted, men were to be seen with bloody noses, and such a scene of confusion took place as is impossible to describe. Those who got in could not get out by the door again, but had to scramble out of windows. The president, after having been nearly pressed to death and almost suffocated by the people, in their eagerness to shake hands with Old Hickory, had to retreat through the back way. Pidu läks nii kõvaks, et Jackson pidi ise oma majast akna kaudu taanduma. As men like Henry Clay saw it, Jackson's motley supporters had demonstrated why the founding... Võite, kui ma nüüd järele mõtled, et mis mina sellest... Veelkord, mingil mõttes ma panin juba kirja need asjad, mis ma enda jaoks sellelt kursuselt või OOS-t kõrva taha panin, aga kui ma peaksin ühe lausega kokku võtma kõige olulisema, mis ma enda jaoks Ameerikast teada sain, siis ma ütleksin, et Ameerika on protestantlik maa ühes kõiges sellest tulenevat. Ja veelkord, kui ma peaksin mõtlema mingi visuaalse kujundi peale, mis minu jaoks võtaks kokku sellel kursusel kooldud, siis ma ütleks, et see on see sama maal, pool de la Roche maal, mingi 1800, mis ta seal on 30 millegagi. Et mis viib, läheb tagasi nende protestantlike juurde. Ja eriti on mul siis meelde jäänud Martin Maali ja ajaloo veduritest. On siis selline Martin Maali kirjutatud revolutsioonide ajalugu. Sealt on üks lause mul eriti meelde sööbinud selle kursuse kontekstis, et Charlesi hukkamisele järgnes, milline ristlike sektide plahvatuslik kasv. Et kui, see mõtlemine, et kui see on võimalik, et kuningal on pea maha rajutud, siis on kõik võimalik. Ja ma arvan, et see, mulle tundub, et me oleme praegu umbes sellises kohas, et... Kui on võimalik see, et kanaaridele lendavad lennukid, keeratakse õhus ringi ja pannakse Euroopa riikidest Euroopa Liidu inimestele üle öö sissesõidu keelt. Ja kui on võimalik... No ei viitsin süveneda sellesse, pole aega kõigesse süveneda, üks lause, mis mulle kõrva jäi. Oli see, et siukes pilti pole nähtud pärast 1815. aastat,
kui britid käisid Kapitooliumil külas. Et no, kui see on võimalik, no, mis siis kõik on veel võimalik, oleks see minu jaoks see küsimus. Nii, aga keskendume siis nüüd, okei, nii et siis läheb Washingtonis liigume Jacksoni juurde, Jacksonis tagasi Hayesi juurde, siin minnakse üle kullastandardile. Tugev raha toetab kreditoride laenuandjate huve. Hayesi juurest minnakse Roosevelti juurde, tekib üldse selline distsipliin nagu makroekonoomika ja see tarbimise stimuleerimine ja tarbimislaenud ja kõik see tekib siin. Ja Roosevelt ja nüüd minnakse siis Reaganiga jälle siia tagasi. See on see, kuidas Friedman asja esitab. Et, 80. aasta alguses oli siukene omal ajal pärast sõda käis majandus, poliitika, makroekonoomika võib väga lihtsalt kokku võtta, siin on siis inflatsioon. U on unemployment ja I siis ütleme inflatsioon. Nii teda tavaliselt, et siis kehtis ja seda nimetati siis Philipsi kõveraks. See oli üks keinsliku makroekonoomika keskne element, eeldati, et sõike riigimajandus on nagu traktor põhimõtteliselt, nagu masin. Et siin saad siis, kui sa, on kaks kangi, rahapoliitika ja fiskaalpoliitika ja kui sa need seal niimoodi keerad, et siis on võimalik, või kui me seal niimoodi keerame, siis on võimalik valida. Et kui me tahame madalat inflatsiooni, siis peame taluma kõrget töötust või kui me tahame töötust alla, siis peame taluma jällegi kõrget inflatsiooni. See oli see, mille peal käis paarkend aastat see jällegi väga lihtsustatud majanduspoliitiline diskussioon oli selle aluseks. Aga mis siis juhtus 70. aastate keskpaigas pärast Iisraeli naftaembargot ja teisi asja oli siis see, et üheaegselt juhtus olukord, kus siis nähti vaatlusi siin, mida siis. Tõesõnaga tuli välja, et see suhe, mida tagantjärgi tundub selle määratud naiivne, kus üldse siuk asi sai tulla, eks? Aga sai justkui selgeks, et see asi ei ole üldse stabiilne. Nii et inflatsioon jäi tunne, tulid turule sinna need Jaapani autod ja oli tegemist täieliku sellise allakäigu tundega, see on kuus, võib-olla seda aega praegu näidata, aga Carter pöördub ühes oma kõige vaadatumas läbi aegade, kõige vaadatumas presidendi teleesinemises rahva poole ütleb, et me ei teagi, mis teha. Kirjutage mulle. No põhimõtteliselt ongi. Tõesti mõistus otsas ja kirjutage mulle, mis ma tegema pean. Ja siis tuleb Reagan ja ütleb, et seda, mida teha tuleb, on see, et tuleb säästud jällegi. Roosevelt jaotas raha laiali, et nüüd tuleb hakata jällegi siis sääste korjama. Laias laastus on see, mida ta majanduspoliitiliselt ütleb. Muudetakse ära maksuseadused, marginaalsed maksumäärad, mis olid seal kusagil 80 lähedal, tõmmatakse alla. Ja juhtub siis see, mida Tõnu Õnnepalu aastad hiljem nimetab rikaste revolutsiooniks. Samal ajal 79 tuleb võimule Deng Xiaoping. Ja üks asi, mis mul on jäänud meelde Kissingeri Hiina raamatust, on see, et 1979. aastal oli USA ja Hiina kaubavahetuse maht sama suur kui USA ja Hondurase kaubavahetuse maht.
Ehk siis tuleb kogu see üleilmastumise laine sinna peale. Ja noh, seda ma olen siin ka korrutanud seda mitme palju, aga siin on ometi sobiv kontekst seda uuesti teha, et kui rikas maa ja vaene maa hakkavad omavahel kauplema, ja see on see, mis juhtus Hiina ja USA-ga, et siis sellest võidavad rikka maa rikkad ja vaese maa vaesed. Ja noh, see on laias laastus see, mis on juhtunud. Hiinas on 100 miljonit inimesi keskajas sõidutatud rannikule, kus on selline turbokapitalismi laadne ilming. Ja USA-s on see siis pluss veel need Reagani maksureformid, millega üritati siis ravida eelmises tsüklis pärandatud probleeme. Ja mida seda ka tehti, aga noh, nad on muidugi jällegi see, et nad on tekitanud omad probleemid. Ja see pilt on siin suuresti nende tagajärg. Siis on, jah, võtame siis maksuseaduste muutmine, globaliseerumine ja pluss siis veel ka see revolutsioon infotehnoloogias, mikrokiip ja kogu see Silicon Valley asi siin otses, või ettevõtluspuum. Ja tulemus on siis see, eks, et no, neid arve ei tuu kuule ka siin esimest korda, aga tasub need vast siiski veel panna. See oli USA, me mäleta, eelarve, mingi USA statistik, ei olnud statistikamet, aga vist eelarve mingi ametkond seal. Ühesõnaga numbrid siis sellised, ajavahemik 1989 kuni 2013. Ehk siis Nõukogude Liidu lagunemine, kuni siis, mis siis tuleb üks tee, jah? Ühe inimpõlve jooksul laias laastuseks ole. 10% rikkamatest elanikest, nende siis osakaal kogu varades. Kuidas me seda ka ei mõõdaks, on keeruline muidugi. Kasvab 67-75%. Siis need leibkonnad, kelle varanduseks seiseb, siis on seal kusagil top 10. Top 10, see on siis, kuidas ma panen, see on 50-90%. Ja siis keskmisest kõrgem, aga mitte ei kuulu selle 10% juurde. Nende osakaal varades langeb siin, ma vaatan, 30%-lt 23%. Ehk siis keskklass. Ja noh, mis siis viimase, aru saadame. Ja viimase või siis alumise otsa osakaal kogu varades langeb sinna statistilise vea piirimaile. Ja noh, üks asi statistika, teine asi see, mis Friedman toob välja oma siis selles raamatus, on see, et Ameerika unistus. Ta võtab kokku niimoodi, et on maja, oma maja, kaks autot ja aastane puhkus kuskil sajusaartel või ma ei tea, Euroopas. Et see on järjest lähemale, nende arvude juures on see järjest lähemale inimestele siis kättesaadav. Ja noh, ka see ju meelt kellegil siis ülemäära palju rõõmsamaks ei tee. Ja pluss siis veel see, et varandusliku polariseerumisega kaasneb poliitilise võimu kontsentreerumine. See oli, ma ei mäleta, kus ma need numbrid võtsin, nii suure olega jõudnud, aga üle ma nad kuskilt kontrollisin, nii palju kui siin üldse mingid numbrid praegu uskuda saab, see on ka juba. Võtad valelt veebileheküljad numbrid, siis on juba osade jaoks, ei ole need enam õiged numbrid ja nii see olukord meil siin praegu on. Aga noh, põhimõtteliselt jah, see on küllaltki kõnekas tõsiasi. Äärmine varandusliku võimu konsentratsioon, äärmise poliitilise võimu konsentratsioon.
Ja no mulle tundub, kui me toome selle püramiidi jälle lagedale, AR, et ma näitan ühte klippi praegu ja siis võime selle, siin on tiitrid ka all, et selles suhtes seda on siis selles mõttes nagu hea, et see võtab kogu selle Reagani tsükli ja mingis mõttes juhatab meid sisse juba ka järgmisesse. Nii. Võtame siis saame siin. As I came to understand that we were in some sort of society-wide Ponzi scheme since the late 60s, early 70s, and kuidas? Kus ta vakub? Siia vä? Siia vä? Aha, super, aitäh sulle. Aitäh. Loodame, et nüüd läks. As I came to understand that we were in some sort of society-wide Ponzi scheme since the late 60s, early 70s, and that there was no way to continue to grow our way out using the previous tools, I started to understand that society was going to be lying about almost everything at almost all times. And that's a very terrifying thought to have. We have effectively entered a period in which we cannot trust our experts. And I think that what began as a desire to contribute and to do real work, ended with an understanding that we've got two generations of institutional experts that are corrupted and that we cannot wake up from this crazy fever dream that we're all in because we can't figure out who we can still trust. The doctors are compromised, the professors are compromised, the journalists are compromised, the politicians are compromised. About the only thing that isn't badly compromised are people with an independent source of sustenance. Individuals in very small groups are about the only thing that is free of this disease of the embedded growth obligation. And so the paradox is that the individuals have to save the institutions that are trying to extinguish them, because the institutions don't want to hear this message. But in fact, if they don't make use of the tiny number of people functioning as individuals or in small organizations, all of this is going to collapse. I think what we need is we need to realize that the diversity of ideas that have to be explored hinges on not allowing in bad diversity. That is, you don't want a single person at the table who wants to scuttle the conversation. And that's not something that we've understood about the modern left. The modern left is very often focused on scuttling any realistic conversation so that it can continue to threaten and terrorize people into pretending to hold positions that no sane person could possibly hold. Why do you think it's become like this? Well, I think my wife probably has the best explanation, which is that when you're actually dependent on labor for your voter base, labor has economic issues. So this is the great search for something cheaper than labor. And identity turns out to be much cheaper than labor. If you can get somebody to vote for you where you're going to take their future, their security, and their retirement, but you're going to celebrate the fact, you know, that they came from Laos,
That's a bad deal. Nothing against the Laotians, but for God's sake, stand up for yourself as a worker before you, you know, stand up for yourself as somebody who needs to see Southeast Asia celebrated on the national stage. It's not that exciting. Demand more from your representatives. This is the great search for the cheapest possible constituency. And that's exactly why I think it's happening. I think it's because the traditional Democratic voter base was too expensive. They wanted real change. They wanted to participate economically. They wanted to participate at the level of power. And the donor base said, isn't there anything cheaper than labor? And I think they found something. Et ühesõnaga, me oleme need arvud, mis ma tõin siin nüüd Need arvud, mis ma tõin siin selle varandusliku polariseerumise ja poliitilise võimu polariseerumise kohta, need omakorda väljenduvad, me näeme valdavalt seda kultuurisõda praegu, aga see on see, ma arvan, see, selle taga on ikkagi järjest süvenev hirm ja lootusetus ja tunne, et see, mis on kätte võidetud, suurel osa inimestel lihtsalt libiseb käest ja me lihtsalt ei tea, mis juhtuma hakkab. Ma arvan, et see on paljuski taga, kui ma nüüd rääkisin, et mind on alates 2016. aastast huvitanud, kus see hüsteeria pärit on. Siis see, ma arvan, on see, mis seda asja seal suuresti toidab. Ja mis siin, ja miks see on olnud võimalik, ongi just see sama. Mulle tundub, jällegi, ma pean seda kogu aeg rõhutama, et see on see, mis mulle tundub. Ma ei pretendeeri siin teadmaks, mis tegelikult toimub, aga mulle tundub, et just see sama Great Church, what is cheapest base ja identiteedipoliitika on mingis mõttes see moodne variant jaga ja valitse sellest lähenemisest. Ja Friedmani lüüa see siin niimoodi kildudeks. Ja Friedmani prognoos ongi see, et nüüd lõpuks järgneva 10 aasta jooksul tekib siia Robin Hood, kes need võimud siin kõik siis, veel kord, see on nüüd Friedmani prognoos, tekib Robin Hood, kes need võimud siin nüüd ühendab, mida siis see identiteedipoliitika on lõhku löönud ja läheb siis selle satsiga selle vastu ja siis nihkub see sotsiaalmajanduslik pendel jälle siit eliidi suunast ilmarahva poole. Nii et see on selline, veelkord ma lihtsalt siin praegu taas esitasin Friedmani argumenti ja mulle, põhjus, miks ma taas esitasin, et tundub mulle parem kui mõni muu, paremat ei ole kohanud. Või noh, mis mulle tundub nagu selgitavat asja. Ja ma arvan, et siit selle pildiga võib nüüd edasi minna. Päris. Ma juhiks tähelepanu kõige parem poolsele mehele, see, kes maski ees liputab mugav. See on üsna lebona. See on kohane. Just nii. Ja vaatan, YouTubeist on neid igasugu võitavad asju. Kes tahab, võib vaadata lõia sisse Spanish Coup 1982. Seal on ikka niimoodi, et tuleb mingi grupp sõdureid parlamenti ja tulistavad automaatidest üle peade. 82, siis kui me siin järjest Brežnevi ja teid neid matsime, seal käis ikka lõunamaal, käis asi ikka vähe tempokamalt. No nii on. See on siis, veelkord, 4 tsüklit oli selle asja pealkirjaks. Et see on nüüd teine. Manhattanit sükkel ja Manhattan mitte sellest siis sõna selle New Yorki linnaosa mõttes, vaid Manhattani projekti mõttes. Ja ütleb siis, ja see on nüüd siis see institutsionaalne sükkel, mida siis Friedmani sõnul on olnud 3.
kolm institutsionaalset tsüklit. Esimene. Võtame ka 1783, see on siis Pariisi rahu. Vähem kui 1865. Ehk siis kodusõjani. Teine. 1865 kuni 1945. Ja kolmas siis 1945 kuni 2025 midagi. Nii et see tsükkel hakkab ka lõppema. Esimese tsükli põhiküsimus oli siis osariikide ja keskvalitsuse suhted. See lahenes siis kodusõjaga, see oli üleval kogu aeg lõppes kodusõjaga, millega siis keskvalitsus kehtestas võimu osariikide üle. Teise tsükli põhiküsimus, ma jällegi taas esitan lihtsalt Friedmani argumenti siin praegu. Teise tsükli põhiküsimus, milline on föderaalvalitsuse roll ühiskonnas ja majanduses kõigemale. Ja noh, siin siis 45. Ja sama nime annab ta siis selle Manhattani projekti järgi, et Manhattani projekt, siin see tsitaat, Manhattani projekt oli nii rabav ja nii vormiv, et sellest sai järgmise tsükli nurgakivi, sest sai see mudel, mille järgi ühiskond üles ehitati, see on siis suur äri või suur valitsus, suur äri, suur teadus. Ja idee oli siis see, et väida Friedman, et kui me anname ekspertidele, kes ei ole ideoloogiast huvitatud või non-ideological, kuidas seda oleks ilus öelda praegu. Ekspertidele, kes ei juhindu ideoloogiast, anname võimu, siis nad teevad seda, mida nad tegid Manhattani projektis, võitsid sõja. Pärast sõda on meil järgmised probleemid, aga selleks on meil need ekspertid ja me anname nendele võimu ja nemad võidavad meile jaoks selle sõja ka ära. Põhimõtteliselt see oli laias laastus see jällegi karikeeritud, ka Friedmani argument karikeeritud andud, aga põhimõtteliselt see on see, mida Friedman oma raamatus siis selle teise või kolmada tsükli kohta ütleb. Aga see on hea tsitaat. Ja see veelkord siis idee oli see, et ka edaspidises mis tahes probleemid meil ka pärast sõda edaspidid, mis tahes probleemid meil ka edaspidid pärast sõda ei ole, lahendus on ikkagi sama suur äri või suur valitsus, suur äri, suur teadus kokku panna. Sealt tuleb lahendus. Aga ja siit sitaat, mida ta ütleb, nüüd ma siteerin siis, see oli siis see idee, ent idees sai printsiip, printsiibist usk ja usust ideoloogia. See ideoloogia oli klassi, mis arvas endal olevat õigluse valitseda ja arvas endal olevat valitsemiseks pädeva. Nii et põhimõtteliselt Friedman ütleb siis see, Friedman ütleb, et mis saad defineerib, et see on tehnokraatia. Endine töödisklass. Jälle väga laia lauaga löödud. No jah, ja nüüd on siis, ütleme, see globaliseerumise ja kõige käigus on siia tekkinud veel
siis kogu see sisserännanute kiht. Ja see, seda ei öelnud küll otseselt küll seda ei öelnud otseselt Friedman, aga selle Christopher Goldwell on seda argumenti siin rõhutanud, et põhimõtteliselt, mis siin on juhtunud, on see, et need kaks, ütleme, partei majandusaktiiv appelleerib oma selle identiteedipoliitika silti all otseselt siis üle nende siia. Ja Friedmani siis prognoos oli see, et ühel hetkel tuleb uus Robin Hood, seob need kaks üheks ja siis minnakse vaatama, mis seal püramiidi ülemiste korral, jällegi karikeeritud, aga ma saada kujutan ette, et saate aru millest. Ja hea näide muidugi see, mis ta toob selle, ikka see sama, et meil on eksperdid võitsid sõja. Nii. Nüüd on rahuaja probleemid, aga lahendus jääb samaks. Sõdurid tulevad, sadu tuhanded sõdurid tuli rindelt tagasi, kuidagi oli vaja nendele anda mingi polkant pihku. Tagati valitsus tagasi ja kodulaenud ja see töötas kenasti. Kui see töötab, siis järelikult, ei see ole nagu tänitavalt öeldud, et ilmselt me oleks talitanud ju samamoodi. See töötas siis, töötab ka nüüd, siis valitsus tagab ka edaspidi kodulaenuse. Tulemuseks oli see siis 2008, mis ju töötas sama asja pealt, kodulaenude tagamine ja kogu see värk. Ja siin lihtsalt kõrvalt põikena. Ma hakkan nüüd vaikselt juba siin poole tunniga peaks asjad koomale tõmbama. Kõrvalt põikene ja hakata juba sellele, kui me hakkame nende kokkuvõtete poole piiruma, siis 2008 tuli jutuks. 2008 ja mis siis praegu oleme 2020 ütleme. Ma hakkas selle peale mõtlema siis, kui siin nüüd Tartu, viimasel ajal on palju Tartus käimist ja Kaie juhtis tähelepanu siin sellele, et see Tartu maanteäär ja Peterburi maanteäär ja Pärnu maanteäär, see on ehitatud ikkagi täis suuresti pärast 2008. Nii et pärast suurt sellist kõva pauk oli siin ikkagi päris suur siukene toibumine vahepeal. Veel kord, kõik see Pärnu maanteäär, Tartu maanteäär on ehitatud täis pärast kriisi. Ja siis ma kõige selle jutu taustal, mis ma siin olen praegu rääkinud, ma mõtlesin, et ma tuuma selle teisele skaalale. Nüüd 89 kukkus juba sellel süsteemil, sai süsteem tõsise paugu, kogu süsteem. Ma mõtlen see, kui me võtame nüüd sotse kapsüsteemi kokku ja hakkame sealt leidma mingid ühiseid selliseid ja see on võibolla see, millega me peaksime siin ärnema poole tunni jooksul tegelema. Et siis, ütleme, kuhu ma tahan sellega jõuda praegu on see, et see, mis siin vahel on, see vaieldamatult suur pidu, mida me oleme pärast Berliini müürist kujutage ette, mis moodi see ruum kas või nägi 89. aasta välja. Et see suur pidu, mis siin on toimunud, on võibolla natukene sarnane sellega, et misugus jookene. Siukene mõte tekkis mulle. Et kui on tegemist
laiaulatusliku süsteemse kriisiga, nagu tundub olevat minu arvates järjest enam. Ja muidugi, eks ma ju püüan kinni neid, mida asju, mida ma näen, et siis selle esimene märk oli juba 89, oli ikkagi see... Eegord taburetri kukkus üks jalg alt ära ja nüüd on see... Sest on mingil määral... Ja see, seda kirjutas Õnnepalu selles samas artiklis Rikaste revolutsioon, et mingil määral avaldas see Nõukogude Liidu olemasolu distsiplineerivad mõju Ühendriikidele, et seal ei saanud sellist polariseerumist varanduslikult ja materiaalselt tekkida, kui see ära kadus, siis sai minna seal ja, oma tee. Ma ei tea, on argument järgitav. Ja siis... See lause mulle meeldib, ma loen ta kõigepealt ette inglise keeles. Ja siis üritame ta saada sottima, see võtab hästi kokku selle praeguse lõppeva institutsionaalse tsükli põhiprobleemi. The problem is rather that the dramatically increasing level of federal involvement in society has outstripped its institutional capabilities. Et kuidas seda võtta nüüd mõte kokku, et keskvalitsus on ennast mässinud kõikvõimalikudesse, topib oma nina igale poole ja selleks puuduvad tal institutsionaalne võimekus selleks on puudub. Siin on, ma üritan kiiresti tuua siit mõned näited, mis ta siin või mingid tõsiasjad, mis ta siis siin Hetk läheb siin aega. Arsale see läheb nii. Ühesõnaga, Iva on seal... Ühesõnaga, keegi ei jõua isegi kokku lugeda, palju need valitsuse puhvetid üldse on. Need kõik võistlevad oma vahel veel eks ressursside pärast ja et, see asi on põhimõtteliselt väljunud kontrollijalt, ütleb Friedman. Ja see tuleb, hakkab vaikselt... Kui ma teda lugesin, siis ta Dainterit küll ühtegi korda ei maini, aga Dainteri loogika, kui ma sealt tagant läbi. Joseph Dainter on siis ajaloolane, kes ütleb siis seda, et põhimõtteliselt, et tsivilisatsioon, kui jätta oma pead, siis ta muutub järjest keerukamaks. Ja nõuab järjest rohkem ja rohkem energiat, kuni ühel hetkel ta ammendab oma energeetilised varud ja siis toimub radikaalne lihtsustumine. Ja veel kord Friedman kordagi Dainterit ei maini, aga see justkui kõlab sealt läbi. Ja üks lause, ma ei ole seda nüüd üles, mulle väga meeldis, ta ütleb ühes selles YouTube klipis, et when things are very complicated, you have moral obligation to simplify. Ja ma arvan, see on üli... Sest lõppude lõpuks maksu kogutakse ju armsalt ilmarahvalt ikkagi. Aga hoiak on see, et kui makske olge vait, et ei tea nii kui mitte milleski mitte midagi, sest on nii keerulised ja teie... Ühesõnaga, makske olge vait, on see hoiak. Ja aga see kaua tõenäoliselt kesta ei saa. Ja ta ütleb siis institutsionaalsel kriisil, ja see on ka minust oluline siin, on kaks põhjust. Üks on see, et alati, ja see on, ütleme siis tehnokraadid, mudame siis
töölisklass, endine. Endine. Et esiteks on see, et no, see on ju alati olnud, et need, kes on pumba juures, need teevad süsteemi selliseks, nagu see nendele meeldib. Igasugune võimu probleem. Ja punkt kaks, mis on olulisem, võibolla selle kogu sellesse tehnokraatlikus, tehnokraatlikus, mis on nüüd eriomane selle tehnokraatia lugul on see, et no, et teadmised killustuvad niivõrd ära, et mitte keegi enam suurt pilti ei näe. See on selle asja siis jah. Ja noh, siis ongi niimoodi, et täna on viirus, siis on patsient ühtede ekspertide käes, on man teine probleem, siis on juba järgmised eksperdid platsis ja noh, kokku ongi, et noh. Siis laiemat pilti ei teki ja sinna see, tõtab, et puudub keskust, millelt seda kõike siis hinnata. Nii. Ja siis jäänud siin paarkad minutit. Hüppan nüüd korraks siia. Mida teame? Püramid väriseb. See sama. Minu jaoks endale kõige suurem avastus oli vast see. Kui me vaatame nüüd 2016, siis kõikide maade ERR-id, ja kui ma räägin kõikide maade ERR-id, siis ma panen sinna, no, mass teabe, mis on osa sellest. Kõik ju panid ainult ühest orust. Trump on halb, Brexit on halb. Ometi juhtusid nii Brexit kui Trump. Eegard, mis me sellest järeldame? Püramid päriselt. See jutt, mis siit tuleb, ei ole. Mis tahes põhjustel ei ole veel. Nüüd, Trump tuli kindlasti selle värina pealt. Üritas seda energiat siin kuidagi enne kanaliseerida. Aga nüüd on süsteem, katse on restauratsioonile, aga noh, veel kord, 78-aastase aparatsiku võit ei tundu just, et siin oleks mingid väga uljaid ideid. Et noh, see, kuidas mina neid tulemusi vaatan, on see, et see on lihtsalt aus ülestunnistus. Meil ei ole mingid ideid, mida teha, aga lihtsalt on laskarahus surra enam vähem. Et on vaja ainult stabiilsust. Ja noh, ja väga hea lause oli ka Friedmanil see, et poliitilise eliidi vastus igale probleemin on alati see, et teeme sama asja, aga veel põhjalikumalt. Ehk siis, parafraseerides, ei ole probleemi elus, millest me vaktsiini ja veel hoolikama kätteküürimisega ja kui saaks. Kui aitas, peseme käsi veel. Peseme 2 tundi, 3 tundi ühel hetkel. See peab ühel hetkel andma tulemasi. Ja kantsel on kadunud. Sellest ma tahaks näidata. Klippi. See meeldib mulle. Ma arvan, et see võtab siin. Eriti nüüd selles kontekstis, 2016, ERR paneb kõikide maad ERR paneb ühest orust.
Trumpi vastu, Brexiti vastu, juhtuvad nii Brexit kui Trump. Ja miks? Siin on üks päris hea selgitus minu arvates. In this, I want to refer back to the Blue Church, which Jordan Hall talks about as the system that kind of arose after the Second World War and was really based on... broadcast modality and how that was increasingly challenged by decentralized media. The Blue Church emerged in the context of having to figure out how to navigate all of these changes and generate coherence. How do we get all of these people with these new capacities to be able to make sense of the world in some fashion that is able to then make choices together and to act effectively, right? That's the question. And the Blue Church developed to be the answer to that question. Right? So it developed the ability to say, for example, use the education system to establish an embodied sense of vertical meritocratic hierarchy, right? The idea that some people are better at others in knowing certain kinds of things. We can find them, and then we empower them to have hierarchical authority in the structure that we're in. There's a relationship between authority and receptor that has a broadcast modality. So the Blue Church is very broadcast across its entire mode. So what I mean by broadcast, of course, is exemplified in television, which is to say that some small number of people get to speak, and a very, very large number of people get to listen. And so it's very different than what we're doing right here. This is symmetric. While, of course, I'm the one speaking, in principle, there's nothing about this conversation that couldn't be perfectly symmetric. But in television, in any kind of broadcast modality, it's structurally that way. So Walter Cronkite tells the news, and everybody else watches it. And there's a lot of passivity there. Like, my job is not to perceive what's going on, make sense of it, and then express it in the world. My job is to see the story that I'm being told and be able to then express that story effectively in the society that I'm in. There's very good reasons to believe that the Blue Church is done, meaning that it's in the senescence stage. And senescence has a characteristic where when you move into the senescence stage, you tend to go downhill pretty quickly. So I'm expecting to see the Blue Church sort of increasingly obviously failing and increasingly obviously losing the habitual or unconscious or unspoken position of being authoritative and being just reality. Right? More and more people are going to be going, ah, that's a thing. That's not the whole thing. It's a thing. And it's kind of doing something. And maybe parts of it are still good, but it's not the whole thing. And it seems to be increasingly fucked up. And in the meantime, looking around going, okay, now what? That's the key, right? Now we're in a space. We're in that space between 1918 and 1945. We're in the space between 1077 BC and 800 BC, where there's a gap between a coherent collective intelligence, it's a coherent structure of being able to respond as a whole to what's happening, and a new one. An old one, a new one, and they're fading. So we're witnessing that transition. We're in the middle of it. And a lot of the phenomena that we've been experiencing over the past, 15 years or so, are of that sort, starting around 2000-ish. Particularly accelerating. You can explain a lot of the things that happened that seemed very inexplicable, like Brexit and Trump, mm-hmm. using this model. So I think this is the most helpful frame to understand what's going on in journalism at the moment. We have an institution that was already increasingly fragile because the business model was being challenged by decentralized media. And so as the institutions get weaker, they're more vulnerable and able to be taken over. Ehk teiste sõnadega. Põhiprobleem on siin selles, ma arvan. Kui me nüüd räägime sellest kolmandast tsüklist, mis oli siis 1945 kuni 2025, on see, et lihtsalt PMA ei saa rahvast enam telekat ette. Seda ma ei tea, millal teie viimati vaatasite. Akad.
Et see on see, see on see probleem laias laastus, mis seda asja siin murendama on. 10 minutit jäänud. No me ei jõua sellega. Me ei jõua sellega, siin 10 minutit on jäänud. No kui me räägime siin nüüd tsüklitest ja Friedman lõpetab siin 50 aastat sotsiaalmajanduslik tsükkel, 80 aastat institutsionaalne tsükkel ja sealt edasi Friedman ei lähe. Siin ma räägin mingist 500-aastasest tsüklisteks. Sellest, mis rolli teadus üldse mängib tänapäeva maailmas ja mis on alused üldse sellel, kuidas, mis teadus on, on ta meetod, nagu ta peaks olema, või on ta ka maailmavaade ja kõik need asjad. Noh, meil ma jõuasin sellesse detaili minna. Seetõttu ma lõpetan oma, mul on siin 2 slaidi siis ja see on, veel kord sotsiaalmajanduslik tsükkel 50 aastat. Institutsionaalne tsükkel, millest räägib Friedman 80 aastat, kui me räägime siin sellest Descartesi tsüklis, see võib olla 500 aastat. No siin me räägime võib-olla veel. Sest, siin käib jutt meie baas mütoloogia muutmisest. Ja noh, veel kord, ma ei ütle, et see tingimata nii on, aga see kõlab minu jaoks huvitavalt. Ja vähemasti see, mida siin Eisenstein on rääkinud, no see ma mõtlen, olen mõelnud, miks see mind huvitab või miks see tundub mul huvitav. Ja see põhjus on see, et see erineb sellest steriilsest jorust, mis on olnud just muutumatuna juba 10 aastat. Ja see on ju põhjus, miks see on. Mina ei ole vaadanud telekat ma ei tea, 20 aastat vast. Sealt ei tule lihtsalt midagi, kõik üks sama joru nagu üle ja üle ja üle ja üle. No, olukord muutub, aga joru jääb ikkagi enam vähem laias laastus samaks. Ma näitan siis lihtsalt mõlemast. Aega on jäänud siin natuke üle 5 minuti. Näitan ühe slaidi, näitan ühe video selle slaidi kohta. Ja siis näitan ühe video siis selle 4. slaidi kohta. Siis lähme lahku suuremate sõpradana, kui me enne olimegi. On siuke plaan. Nii et nüüd siis võtame siit nüüd ühe. Ja veel kord ma jõuasin sellesse, lihtsalt näitan teile. Comments, questions? Yes, Ivan. Kus ma nüüd selle? We had the computer scientist Edward A. Lee launch his book Pluto and the Brain, and he argued, look, these transhumanists who want to upload their minds into computers have got the entire thing wrong because memory or whatever consciousness is has no equivalence to information processing, and you see that in biology. You inherit your genes from your parents, but you don't inherit their memories. It must be something. And what Edward was then arguing was, look, AI will always be a zombie because it would never know how to tune into consciousness. It won't be the amalgamation of matter that would give rise to artificial consciousness. They will always not be able to access what we as fundamentally biological human beings are able to access. How are you dealing with some of that controversy? Because at the end of the day, neuroscientists know as much about consciousness as your theory that you're positing. They just don't know, and
you're quite willing to admit that you just don't know, and these are just theories, and we have to be comfortable with a multitude of possibilities for what human consciousness is. How do we become more comfortable with thinking outside of what we see as dogmatic truth? Well, I think what we really need in science, as in other areas of activity, is pluralism. We're used to pluralism in every other area. We've got a range of political parties, we've got a range of schools of thought in philosophy, we have all sorts of religions, and within each religion, different cults, sects, denominations. But within science, the idea is that at any given time, there's just one kind of science the whole world over, a kind of totalitarian mentality, which means that anyone who disagrees with it is instantly branded a heretic. Now, this is not a very good way of conducting any kind of human affairs, because the objection that I got when I first put forward the idea of morphic resonance was not that it's wrong or that the evidence goes against it, but that it was unnecessary. And people thought it was unnecessary because, given the mechanistic theory of life and cracking the genetic code and sequencing genomes and modern brain scanning techniques, we will, at some time in the future, 50 years, 100 years, 200 years, explain everything mechanistically. Therefore, there's no need to have any alternative theory until this has failed. Well, most people think, when I had a wager with Lewis Wolpert about the predictive power of the genome, he thought that to predict a human on the basis of the genome would take at least 100 years, and he's an optimist. I don't think it'll happen at all, because I just don't think that's the way it works. But their idea is that you can't try anything else until you've driven this thing into the ground over several more generations and trillions of dollars later. No, se on see. Minu arvates, et seisukoht on see, et me ei tohiks proovida midagi uut, enne kui on päris selge, et töösala projekt on karili jooksnud kulugu selleks ükskõik mitte põlvkonda kui mitte triljonit dollarit. See on nüüd sellest kolmanda... My view is that why not look at alternatives right now? We already have alternatives in the realm of medicine. We've got alternatives in every other area. Why not look at alternative ways of thinking of the brain, consciousness, the nature of life, the development of form, and so forth, and see how those work out instead of waiting for the official approach to break down in many generations' time. It's breaking down now, of course, but we're in, you know, people prefer, just won't look at where it's failing. I think this, the thing you were saying about consciousness and AI, I completely agree with that. If we've got a misconception of the nature of consciousness and think it's nothing but the brain, then a computer model and AI based purely on computers should do everything that the AI people say it will do. But if that's a completely false conception of the brain and of ourselves, if we're not machines, if we're true organisms, if consciousness works through the brain but is not simply and completely explained by the brain, then it's a misconceived idea, and it's just a kind of science fiction fantasy. Nii, ja siis täiesti lõpuks võiks vaadata veel, ja sellega ma siis lõpetan, mõtlen, milline see võiks, milline oleks siit nüüd hea. Markus Tan, ma arvan, et see on see, ma ei ole päris kindel, aga what were the things you experienced in Taiwan that challenged your rational materialism? Well, experiences with qigong, with energy in the body. What do you mean, real experiences? Yeah, like I saw this qigong teacher. Qigong is like working with energy, sort of. Yeah, like yeah. And this is one of many, many experiences. You know, by itself, it might not have totally turned me inside out. But, you know, I went to see this guy, and he's like, yeah, here's... And my friend said, do you do acupuncture? And he said, oh yes, I do, but I don't use needles. And then he just takes his fingers, you know, and he like kind of pokes at my arm. And I mean, I felt something obvious. And it wasn't that I was this credulous seeker. You know, I was going in there with skepticism. And then he said, and now I will open your channels. And he tapped us in a few places and walked out of the room, and we were pouring sweat within seconds. And
Like, how do I fit that into my reality? Yes, because like now you arrive here, you and your accomplice, and you look, you know, you're wearing your jumper, which we now know is your mum's jumper. You look like, not credulous, because that's potentially a pejorative term, but you look like someone, you've got the brightness of eye, you're talking about sacred economics, you look like somebody who, you know, there seems that there is a division, you know, there is a division in our culture. Mm-hmm. There's people that sort of optimistically believe we should change the systems that support the powerful, and that it's possible to change those systems. And then there are people that say, yous lot are hippies, or you're naive, you've not thought things through. But you're saying that you come from a background where you sort of studied conventional philosophy. I attempt economics to bridge that gulf. You know, sacred economics, you've read it. It has a lot of stuff about liquidity preference versus time preference, and Keynesian versus Austrian economics. And like, I get into nitty gritty economic theory in there, but underlying it is what you might call a spiritual understanding, but I would call the understanding of the mythology underneath our logic. See on minu arust see võtmekoht. Mythology underneath our logic. Mis oli nüüd see neljanda. And saying, look how that is embedded or embodied in our systems. And what would a system look like that embodies a different mythology? The mythology of interbeing, as Thich Nhat Hanh says. What would that look like? In actual, like translated into actual systems, what would that look like? Yes. That's an important question to ask, even if we don't have an answer to begin with. Ja. Et see on oluline küsimus, mida küsida, isegi kui me ei tea vastust, ja siin olenge me siis siia jõudnud. Et aga sinna, see on ikka oskad loota. Ja tõenäoliselt see, et aga lõpetan siis lõpetuseks selle pildi. Edward. Kui see on võimalik, mida me näinud oleme, negatiivsed intressimäärad, siis mine sa tea, mis siit kõik võib veel tulla. Sellega olen ma, ja see ei pruugi ringimata olla isegi ju. Üritame siis oma optimismi varvud kuidagi kokku võtta ja öelda, et võib-olla läheb kõik veel hästi. Aga sellega ma olen nüüd lõpetanud oma etteastet. Aitäh kuulamast!